Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mawf-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar-aq, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-eu lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirjir-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawqmaeq ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq loq-eu mae. Myavnuiv nae haw-awr nae nuima-anr tmqler-eu taef maqngeur-eu. Aerkhawf, zanqler paq-aer ghae-eu jeq-aq, Yawshawr Saflar-anr nae oe-euq jeq pyeufmae. Yawshawr Saflar-aq, aqdui naeq-aer jawr-awr, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-euq daefzir-euq baoq pyeufmae. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6-eu lafkhoer aer-eu, Ngamaf yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqha taef-aer tiqjeq nav mrnya ma laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf, ngamaf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr mrnya-eu gar aer-eu ma. Ngamaf dawqma sarjax yawshuif-eu guiqlanq-eu gar bimr nya larni, Miqyaer ngamaf-anr janrnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq, Yawshawr Saflar naeq-aer gar bimr taf-eu laer, aqyawf nae bifnaeq taq-euq gar khoer bimr-eu laer kurtaq-euq mae. Yawshawr Saflar maqjawr nar-aq, nawr tiqjeq-iq maqmr luiv nya-a. Aerkhawf, aqyawf jawr nar-aq, maqpyeufler nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr guiqlanq dawq bingaeq mawf duidui-eu khawf, aqyawf aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Narhaq sher. Ngaq Da-euq sarjax ngar nawmaf-euq khoertav bijawr le ma. Nawmaf mq-eu khoertav-euq baoq maqza-euq khoerkeuvni, meuq-eu lafkhoer dawqtawq siq laer aernaeq-euq mae. Lurkaf deuvma 24 deuvzaq 49 lafkhoer anr-eu mae. Khoernar-aq, Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 4 lafkhoer, aqyawfmaf dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, baoq za-awr Yawshawr Saflar byanle-euq mae. Khoergar nae nar-aq, yawqjeq navluf par ir-euq mae. Aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq-eu nuima khaqduq ni baoq lafkhoer nae ngaeq-awr, Yawshawr Saflar pawnae zanqler paq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq, hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq mrdov laf-euq mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq dawq khoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqjav nar-aq, janlar-eu shaqdui dui-eu mae. Khoerngae zir-aq, heuzir navmaqtser janlar-eu awqdzaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf khawf bisiq bimawr-eu jeq loq-eu mae. Teumirnae, aqduimaf-euq zir ngeur dzaeq arnavni loq paq nga. Aqdui ngaeqluf-eu guiqlanq dawq heu aqdir pyeufmae laer bimawr nya-eu jeq-anr aqdui loq mae laer Aqda Miqyaer siqnya-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yawshawr Saflar za-euq nar-aq, nawr baoq lafkhoer nae sarkir kamq nya-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq dovlar-eu mae. Nawq-euq lafkhoer gar mrluf-eu Miqyaer-anr nuima taq-awq. Miqyaer-euq yaerdawq-anr nuima taq-awq. Miqyaer nawq-anr sheuqghae ngae narhaq geuf-awr mrcaw-awq. Aqyawf nawq-anr zanqler paq-aer sheuqghae-eu mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae, ngar-aq aqmyanluf Yawshawr Saflar-euq baoq nae gar mr-eu ma. Ngar ngaq-euq nuima nuinoeq-anr sheuqghae-eu Yawshawr Saflar-anr narhaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq mrdov laf-euq ma. Ngar-aq Miqyaer-euq baoq sarcaf-eu ghaq pyeuf-awr, aqcawq-anr garma toeqmaeq naeq-eu ghaq ma. Ngaq-eu daefzir pawnae tsawrhaqzaq daefzir parlar-awr, Yawshawr Saflar baqdanae guiqlanq dawq gaqdoe irluf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui guiqlanq dawq ngaeq ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq loq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui guiqlanq dawq ngaeq ngae, aqdui heujeq-anr loq mae laer aqyawf siqnya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyawf aqdui-anr cawba-eu ghaq hawr-eu aqdui loq-eu baoq khoer laeqhmq naeqtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 2-anr nae nar-aq, Yawshawr Saflar zafkale-awr iqnan keuvni aqdui lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, nawr hawr-eu ngar guiqlanq dawq ngaeq ngae, baoq lafkhoer nae ngaeq-awr bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq bimr dovlaf-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan Yawshawr Saflar nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu teughaq-anr noeqkeuv-awr nae mr nar-aq, yawqjeq navluf mrnya sharnya-awr nae, nawr Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq ngae, bisiq bimawr-eu jeq dovlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.